Grazie Marino. E arregodo a totus ca chi 'olit comporai su libru funt innoi, duncas a s'acabu, mi raccomando, a bella bella, no no acetteis, ma funt innoi. Eh certu. Eh c'è Certu, si no mancaiat, si fait prexeri. Ah, momentu, su microfono. Deo non seo de custa zona, seo, che seo capitadu inoghe ca seo cumpanzu de s'universidade de s'editore, insomma, amus detzisu de de nos incontrare inoghe e fui pensende Cracchi cosa chi poi dd'apo pregontada a s'editore puru, a narrer sa beridade, e como però poi m'at incuriosidu e cherzo pregontare a tziu Juanni, insomma, no, ma comente mai custu, gasi no ddu narat, poi no ddu narat in sardu, est sempre prus interessante, insomma, comente mai at sceltu custu tema e non invece de, cioè custu custu tema, custu argumentu, in su sensu de faeddare de sempre de custu ambiente culturale, de custu de custa pitzinna laureada no issola, insomma appena laureada, appena essia chi at fatu totu custas cosas, e non magari de faeddare, ite potzo narrer, como unu unu pensat a su film chi at fatu, va bè cussu teniat motivos suos, at fatu unu film cussu disamistade, de faeddare de custos bandios, de custas furas, de cussu de un'ambiente chi magari in unu certu sensu ormai non ch'est prus, si in certas biddas, una 'idda mia de origine, Sedilo, sa cultura de su caddu est sighia de s'Ardia, insomma, però tutto sommato ziran in fuoristrada, no est chi po su triballu usan ateros mezos, insomma, cioè non so si at cumpresu sa dimanda, cherzo a nos ispiegare bene in sardu poita at isceltu custu tema invece de faeddare de de s'ambiente de de sos contadinos, de sos massajos, de de sos temas classicos, fintzas pentzande a sos romanzos de Grazia Deledda, ite nd'isco io, mi spiego, no tziu Juanni? Gratzie. Gratzie a tive. Proite ca su sardu est una limba chi depet servire a contare sa modernidade. Unu romanzu meu, chi gai lu naro, li 'aco publitzidade a s'editore meu, at detzidiu de torrare a publicare, est unu romanzu de fantascienza, est iscritu in sardu, est unu romanzu chi at a capitare, si at a capitare, però sas cosas sunt capitende giai como, in su duamiza e chimbanta. Una de sas cosas chi nos amus semper picadu a palas est chi sa nostra est una limba pro contare contos de pastoriu, contos de massaria, contos de bandidos, contos de disamistades, chi bi sunt custas puru. Però nois semus campende in unu in unu tempus chi est diferente dae cussu e cheret contadu custu tempus. B'at unu muntone de romanzos istoricos in sardu e in italianu e sun bellos eh, deo penso chi su libru prus bellu chi siat essiu in sardu siat Addia chi contat unu contu fantasticu, istoricu, chin paginas chi chi sun dignas de de Tolkien, est veramente unu libru bellissimu, ma est unu contu de su tempus colau, deo imbetzes penso chi s'iscummissa manna chi depimus 'achere est a contare sa contemporaneidade e fintzas su su bennidore. Si podet 'achere in sardu lu 'achimus. E incapas dda serraus innoi. E 'ollu sceti arregodai ca totu custas presentadas ddas eus registradas, ddas poneus in YouTube, sa prima, cussa cun Gigi Tatti, ddu est giai, e bastat si collegai a su situ internet, su giassu de sa Biblioteca Comunale Santu 'Engiu e dd'agatais inguni. Is atras, cumpresa custa, ant a sighiri, insoma. E torraus gràtzias. Bollu torrai gràtzias a Comunu, Sìndigu e Assessori a sa Cultura, s'est dimostrau sempri disponìbili e prontu. E a totu cussus chi ant pigau sa rassigna, fatu sa rassigna. Gràtzias. Su scatteddu e su stadu in Frottellina Candu sa terra est sciusta in Sardigna Su scatteddu e su stadu in Frottellina Candu sa terra est sciusta in Sardigna Candu su bentu est donai ca Gesù Cristu impara mei subra che terra sciusta narat ca no acanta 'e proi Me sas tuas segadas seu pighendi a ramoi Ca po medas est unu bisu essi nascius innoi In su mari, in su satu, in su monti toca bi Chi est mellus a mengiau a su noti a merì In goterra bi no tocat indira e mandi poi Poita su chi teis asuta is peis poi sparessi immoi Ca no scisi finzas a candu tu as essi me innoi Ei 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 ei.